Hi mga bata, ako di ay si Usa. Ako si Usa. Mao kini ang pulong nga Usa. Kung sa English, ako si One. Kung English, One. Kung sa atong pinulungan, Usa. Kinsa ragud ko di ato? Si Usa. Pila man kabuok, kahoy ang inyong nakita. Aduna kitay, usa kabuok, kahoy. Pila ragud to ka kahoy ang naadiri a? Usa. Adunay? Pila kabuok, kabaw ang inyong nakita. Aduna kitay, usa kabuok, kabaw. Pila kabuok ang kabaw? Usa. Aduna kitay, usa kabuok, kabaw. Pila kabuok, kanding ang inyong nakita. Aduna kitay, usa kabuok, kanding. Aduna kitay, usa kabuok, kanding. Pila ragud do ang kanding nga inyong nakita? Usa. Aduna kitay, usa. Dunay baki. Pila man kabaki ang inyong nakit-an? Very good. Aduna kitay, usa kabuok, baki. Pila kabuok baki? Usa. Aduna kitay, usa kabuok, baki. Aduna kitay bula nga ri. Pila man kabuok o bula ang inyong nakita? Aduna kitay usa kabuok nga bula. Aduna kitay usa. Pila kabuok bula? Usa. Aduna kitay usa kabuok nga bula. Mao kini ang usa katudlo. Usa katudlo. Mauni ang usa katudlo. Sige daw, be, ipakita daw ang inyong usa katudlo. Yeah, very good. Pila na siya katudlo? Usa. Adunay, usa kabuok, tudlo. Usa. Butangi og check ang kahon nga adunay usa kahulagway. Asa kaha nganhi nga kahon ang adunay usa kabuok hulagway? Sige daw. Asa man diha ang naasa wala or naasa tuo? Asa man ang atong butangan og check? Okay, kiri. Mooni siya ang usa. Usa ra kabuok nga motor. Butangi og check ang kahon nga adunay usa ka hulagway. Otro. Butangi og check ang kahon nga adunay usa ka hulagway. Asa kaha diri nga kahon ang adunay usa ka hulagway? Butangan kuno og check ang adunay usa. Asa man diri ang adunay usa? Ang sa wala or ang kining naa sa tuo? Okay, very good. Kiring naa sa tuo. Usa ra kabuok, manika. Butangi og check ang kahon nga adunay usa ka hulagway. Usa ra kabuok? Kire? Ang martilyo or ang mangga? Asa man ang adunay usa ka hulagway? Okay, very good. Ang martilyo. Aduna kitay, usara kabuok, martilyo. Nakasabot na ba kamo kung pila ang usa? Pila ragud to ang usa? Hindi daw. Ipakita ang tudlo sa usa. Sara man tong tudlo sa usa? Okay, inani ang tudlo sa usa.
Pila man na iyahang gitudlo? Pila iyahang nasa tudlo? Usa. Mao kini ang usa. Yay! Daghang salamat! Huwag ayaw pagkalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel.